Fatalo fatu ila whaafonga Samoa nei fo e so fau malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al whaafonga whaapoponga o na tamua i nei asa. O le awa iato le fionga te mai taipala mi o Samoa tuto tasi i le stete Washingtone. I Amerika i Leilua ai malapaia ai o le malu o Samoa o alala ai i le neiva iaso. O se fianga telefo i le namo o Samoa na poto i le ai tula. O le malanga whaasolo o le fas e whaaftaia Samoa i Amerika i lato langolango ai o le whaamanatu whaatasiai. O le aso whanau tolu tausanga o le whainga malo o le fas o le keke whaamanuia ai o fia masani ai. Mato te whawhetai. Awa anolese no e tama. Lo wanga le rei molo. Sei alofa whapaia, whamanuia le ngei keke. Ai o whasiri, lau whamanuianga i nei o mātou te ta. Wai le poto leo te mai, le malamalama. O lau whamalolonga i o lātou tino. Ato toro lato malos e taita iaisu matu. Taro le to ma fa ia nei keke. Ora mato te ina ina nefia. Lola sua fa Yesu. And everybody say Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. O le amalanga i Washington o lo taita ia le fionga le tamai taipala mea, la fionga fia mea na umi mata afa. Ai o le taita i fono, le sunga la uli o le mali e toa luwa tea, po la taivao Forse Schmidt, o le fionga le funga fetalai o le mota papali ili o ta eumas pau, o sui o minister kapeneta, o savaenga o minister lango ma o la tau faletua. O le malanga whaaftai, mal wha malo e pe on sa noa taita i fono le sunga la uli, mo le mamalo o Samoa le United States o Amerika. E lei se ua mōli o le fio anga o whenga talu mai le vai aso talu wai ina ua mōli mawina mai. Le toe o atu sa vaenga mai a whenga i whanua na whina wina ma le au waa. Peta insa unua le fionga le sui kumsina mtanga luenga o leo mfalpuipui le sunga pali i Mona Lisa tia iketi ina ua fsilingia e tusi tala ile mta upule ile au waa. Peta ina ia tali mai ele ai se isi ua mōlia. Ai awhai ai tali atu leo isa vala awane ale au waa. O tulanga masani lava o le whaatinonga o ngā ruenga leo o le puipui o le saunga le mu, a wane ia i se tasi a whaina se soifua, ai ia tautisia le saunga le mu ma le fi le mu. Ai o le mta upul na, o lo wha ngā solo lava la asanga i le whaamsinonga. O le mta upo ele o mai atu ina mai ai whai unga le whaamsinonga o whanua maswafa. Peita ina toi apile le fio anga o le au waa le nā whaai unga, ma to alia ai tau o manga li taiminei talu ele o iai se whaamsinonga apile le whaamsinonga o whanua maswafa, whaata si ai mamata upu toe ilo le whaamsinonga mawalunga. O lo to alia i le taiminei a o tali ai teuteunga o le tulafono whaamsinonga o whanua maswafa, ma teuteunga o le tulafono whamai peitai. O le fina watu, o le fio anga o whenga inga lua ina ono whanua, talu e talitonu o whenga ua ta atia alwhai unga alwhaamsinonga mai la tau tele o lo tea lava ni mea tō tino a tangata o lo oilunga o whanua vanga na i lava o la tau whanua.
Ele isi tala toi tuli lona fsilingi ya mtanga lungo leo ile anso nafi ma ile tama leana fia inga luenga ile vai anso talwai o tua ia whapea na wila ma inga luenga ma vatua il falmai. I se fale italane o le bluebird lea o lo oisa le ufi ta o le songa pale I ina ua tatu fsilingi ya nafi o lo whaia so enga le mafu anga o lea wha le tonu o so enga o whaia pea iai pena iai ni ofu whaola poni safety gears I tua enga o so enga na lo whaia o le fesa e whaia le vaenga le na whaatasiai ma le MSEAL e tau lava na whaia so enga ona onia afianga I unga o le ngā luenga. E yele tina le sa faala wiloa ele Samoa Victim Support Group po le to umanga ona manu anga onga mai sa wanga tangata e masani le yai. Tu so le iwa tau sanga talwai lua fe sulima. Mai na faatanga le tina le na I le taimi I le ana afiai le faala wiloa o sa wanga sa whaia ilona tino. E au fia ile la vea sa faalawa ilona papatua o le mutu ese o le isi ona tama I lima tulou. O le faalawa o le manu ai au tafa o lona ulu. O lo o a fia ilona talinga. Ta ua le whamtalanga whalawa I tele to manga le Samoa Victim Support Group. O le aso lava ma le sa wanga I taunu. Ma tau mawhai ai nei e whaia ngā luenga fisosoni. I le a apa atu I tua. Ai le ngata le nā. I le taimi o le nā tina na tau fia le whalamai. Sa la tau whaia ngā luenga whau tua whapito moia. O ta o le prestene o le to manga sili niuli na jang. O ata sa whaali lunga. E ono a fia I la ngona o tangata. Pei tai o fōlinga na o le mea moni la volo tupu I Samoa. O sa wanga I tutonu a inga ema I se I tina. Pai sa ili tupe fo ila to e sosoani tau singo tina na alfalmai. O le tina lea sa waina. Wa maliu lona to alua ai to alua lana whanau. O le li ilea na ia whaia sa wanga I manuanga I le tino o le tina. O se pa anga na sola ese ai le tina lea pei taina fitaui. Ia ilea li ilea. Ise no fuanga whaitele ma wha oli mai. Ile tina I lumola na tama. Ai o le toe whafangu mai le taimi nei o lea sa wanga. O lata ili se fulu tau sanga talwai. O na lea o iai se whaiti o sa wanga lutatua tanu. Wha sanga I tina ma whanau. O mai ta wina al wha matu watu ele malo o tupe o lana paketi. E fisosoni ngā ruenga o whai e whaalapo tonga e pe o le tō manga. I le tau fio sa wanga I tonu ainga. Peitai. O awala I tau fia I sa wanga. E yele polkalami o le nofutane. E o atu I le iwa awhetina o Samoa. Ua mawhai ona wha oa masa o loto mai I sa wanga I le nā polkalame. Sa whaatu peina lea e malo au whaatasi. Ua lanta I le iwa tausanga talu na wha waie o mai I le taiminei. Mo oai ina whaia ala tau lava pisinesi tina nofutane ma wha waie na maua tupe tausia I whanau. Wha o ngama tau tuai ka le sia manu. O le polkalame no futane le alto manga wa veo stasio ala ngā o alo maua mai ei tupe ia tunu mamau e ala I oloa alo whaata watu I oka mai ia tunu I fafo. Ai o oloa wha oso e malanga matangata mo me alofa. Pei tai ol sa waino tina amwhana ulia tunu e manatul puleng to manga. Wa tali mai polkalame wha oa tina ol no futane. Ai o le sa waino tina amtama ita ilia tunu. Wa lea fua mai ono le lima vai o tina lea sa tuua iai. Ai wa mai ta wina ile nei vai taimi. I mata upu tau nuu ile to manga o le tele o sa wanga whaasanga I tina. Wa fua mai sa wanga ta mapo o lato pa anga. E so o tanga ile manketina o fuala au whaasaina. Mai mana mia lava le ngā lue whaatasi e tafi ese fuala au whaasaina ile atunuu e pei o le aisa. Maftai lau whaafonga le tautua whai pea le Samoa Entertainment TV mai Samoa. Ile nei fo I tula. Mana tamua.